الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وافتح علينا وعلى غيرنا فتوح العارفين، ووفقنا وإياهم توفيق الصالحين، وجعلنا من عبادك الصالحين يا أرحم الراحمين. Mahuli mga palanggungan, maastay mangud apag-agama, mawaya na mo mapuasin pamuji iwan pananglit pa Allah subhanahu wa ta'ala, hitukbal in pagsarang sukul pa guru na tumulya biyanakan alustad Sidri sinsya ini ng sawawan na panaabit niya nakapagbay matakitan yung harum ini na iwan na sin mga kamaumaasan na to amo hindi magbabakti laul sin pagkainakon nila, ibang pamugbog nila, support nila, haparakala, pag-aga mari halungan, Al-Jahra Village, pagtawakon. Murah-murahan, insilay ni iwan sing kamukatan, gandahan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin tungbas sa rayaw-rayaw, di hadunya, labi awla na tuod, aadlaw kana amin ya Rabbal Alamin. Sakali, in manyu tiyo bisarahon na to pagsawsawan harum ini manjari na to nganan atawakan hibutang hatapik tiranan hikalayo ta deng ha panasat pangari-ngari sin syaitan li'anat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo sa may taamo ini in biya mga mataod na long taim biya mga manjarihi kapatumtum sana amo in long ta biya mga napi na mo karna in mabaya na mo patumtuman muna ingin hawa na mo. Sakaliing kamo, mabilang sadya nalapay simpatumtum ini karna timagna paginhawa na mo, danain sa suko amuin magmumpaat impatumtum ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Matampal matarang kato mga palanggungan na agama, in Allah subhanahu wa ta'ala amuin nagpapanjari hamano siya timagna dahing hapo tanyo Adam alayhi salam salta aunday sabya panjari dugaing dahing hamano siya amuna imbang sa jin ambok na ridto impagtawagon iblis at kalain siya diaksin Allah ta'ala papanglaggoon, pasujuron bilang panglaggo kan Adam, matampal matarangkati ingkisa, inwala siya, nangahagad patuhan, iwan sinwala siya nagtaat, amuyad to inay ng sawawan, natag siya rajim. Natag siya malayo, dengha rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Akahawpuanin siya mal'un lialaanat sintuhan Rabbul Alamin. Nawayroon mahinang niya batinyaon, declaration sin sa kawas sa dareng hakatan, amo na intuhan niya Rabbul Alamin, iban sing kita niyo katan.
At tatkala inyadto amo na indihil kanya sintuhan na sa wawanday sab sinhinang niya, batin yadto bungasin amuin way pagtaat niya patuhan niya. Ang kanda siya lianat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Doon man natatkala in siya lianat sin Tuhan, aun piyangayo sin Iblis. May ta, bat wayroon na ubos in dugal niya iwan igil jangki niya kan Adam alayhi salam, naranasampain anak apo niya. At tatkala wala man na ubusin dugal ini, bang mga hajaman na to, mabaya siya lang ta mag-revenge, mamahuli. Nabiyadi ining kapahuli niya, in hinang niya, piyangayo patuhan, in makatahala, in kamatay niya, bukon biyasin apo na to Adam, nawapat na. In tahalaon, in kamatay niya, akahaw po busan siya pangumulan, amo na imbita sin Allah Ta'ala, hakitab niya mahamulya, yan hasuratul Hijr. Ayat katluan tag-unom sampai pa mga ayat kapatan tag-dua imparman sin Tuhan Rabbul Alamin qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun qala fa innaka minal munzarin ila yaumil waqtil ma'lum. Akhirnya o Tuhan ko, tahalaa ing kamatay ko. Imaksod, tukutin ako mabuhi. Pasalmayta ang kanyad tupya ngayon niya, ba't da siya makapamahuli anak apo Adam? Di kabayaan, di mabayain Iblis, mag-isa-isa niya magula-hula alaw mapinarkadyahan. Na doon man mga palanggungan na agam mapya ngayon niya patuhan Rabbul Alamin, in tahalaon ing kamatay niya, sampay papagyanon ila yaumi yub'athun. Sampay pahuyop panagnaan sing sangkakala, amuin mapatay na ing katanah babaw sindon niya. Hati niya, iniblis dahil hamang nga pagyanon sa hawa-hawa na umul dahil nga piapanjari sin Tuhan Rabbul Alamin. Wayroon piaagad ing kamatay niya hakalaanat kanya atawakan pagpuasing kalaanat kanya mga naghula-hula siya pila tahon bat nawapat siya pag-uwos sampay pabiyaon bat makakaos naman siya manasat pa anak apo Adam bukon sa iniblis sampay pabiyaon buhi-buhian. Piya ngayon niya patuhan niya Rabbul Alamin, inamuin tahalaon niya, tahalaon ing kamatay niya sampay na sadya huyop panagnaan sinsang kakala, imaksud niya. Piya tarang sin Allah subhanahu wa ta'ala imaksud sin iblis. Sa tabiyta niya ray sabat siya varan niya. Puas simbeta sin Tuhan, den nakaw mga tiyukutan sin matahala na impangumulan mo, inaki niya, qala rabbi bima aghwaytani, la uzayyinanna lahum fil ardi, wa la ughwiyannahum ajma'in. In ba'di haragbos bima aghwaytani, inarisim mga kaulamaan na to, harwang kakinis, doon na kain ba ini magma na siya sa babiya, atawa doon na kain ma na simba ini kasam, imaksod sin sa babiya, o Tuhan ko, hasawawan sin in ako, dahin mga lialanat mo na sawawan sin hinang ko, wala pagtaat kay mo. Ba't diin Tuhan manglaanat bang bukon sawawan sin go sin hinang niya. Di mangan niya yain Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari tamanahan at tatkala in ako liyaw mo na,
di magpanglawngin Tuhan sa imaksod atat kalain ako ini wala na tudhimin ang singkabayaan mo pini ko in hinang singkabayaan sin syaitan na inyan sababan na inang sababan kialaw kako kialaanat kako hasababan yadto la uzayyinanna lahum fil ardi pangari-ngarihan ko ratuod kanila in dunya iwan sing kainginan halawman niya. In haram, paragbuson ko halal kanila. In haram, palingkaton ko kanila. In haram, patauron ko kanila. In haram, amin palagbuon ko hapangatod nila. In haram, amin palagbuon ko halom simpangatayan nila. Sampai magaan-gaan nila na inhiyaram mo, ba't karna nasasat ko na sila. Wala ughwiyannahum ajma'in. Ambatan ko ra sila inikatan sa satun. Laungon. Puasim pangari-ngariad to. Puasin pangari-ngari baitaan man kanila bang inhalal dagbos haram, ay inharam dagbos halal, ampa ko sila sa satun, laungon ko sila haparakala yaun. Amoy ni in maksud, baita piya ngayo sin iblis, lianat siya sin Tuhan Rabbul Alamin, ba't da siya makapanasat, makapamahuli aanak Adam, iwan sin anak apo Adam. Abo na yung kita ni umano siya. Nasampay na dya, mga palanggungan ko aagama, paini-ini, pawakto ini, wala naman masiyan naubos, in pangari-ngari, in panasati sin iblis, pamanga sila manusya, ba't da sila di makatudyo madto pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't da naman aun iwan-iwan niya. Alaw mapinar ka Jahannam. Awinin hantang mga palanggungan ko aagama. Piya ngayo, tiyugot sin Tuhan. Ahaun hikmat. Bukon bat tiyugot sin Tuhan bat hadarajat sin iblis apangatod niya. Bukon. Aun mamong lialaanat na sayaon. Sakali may tamayngat pamangayo pa Tuhan. Sakali dihilanda sin Tuhan impya ngayo niya. Hati niya hakahaupuan impya matali agas-agas. Sampay agas-agas nakatusin syaitan. Wairahati ngiisin la'anaton, ba't may taon waktu irihildakan niya. La ilaha illallah Muhammad Rasul. In Tuhan dihil kan iblis bukon bilang pagdihil iwan panay masin Tuhan na pangayo iblis. Sa aun hikmat sa lagbo-lagbo. Batimano siya, piyakarin niya maripadon niya, muna-muna hapanagnaan sin Adam alayhis salam, ba't dain Adam makabatok magtaubat madtukan niya. In kahawpuan, makabatok patuhan Rabbul Alamin. Sakali doon man makabatok, maglag sindan, ba't da makabatok madto patuhan. In kadan-kadandanan yaon, kadtuan sin syaitan panasat, akahawpuan aun panandas. Naampay na Allah subhanahu wa ta'ala biyaitaan imanusya walladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sin Allah subhanahu wa ta'ala nagpapanjarikan nyo sing kabuhi nyo sampay kamatay nyo. Haunim maksud sing kabuhi yan asupaya matandas daing kanyo in issue in marayaw in hinang niya. Ahikmat sin Allah Ta'ala, tiyugot kan iblis, hinang siya, method sin Tuhan. Ba't da matandas,
in anak Apo Adam. Bat bang bukon na panasat sin Iblis, in manusya ahinang marayaw na sadya. Nasa kaliwang ahinang marayaw na sadya manusya, way na hikmat sin aun sulga iwan narka. Way na hikmat sin narka, bat bang ahinang marayaw na dya sulga na dya manusya. Way na hikmat sin pagpaaon sin daakan iwan liangan. Way na hikmat sin pagpara ka rasul-rasulan. Way na hikmat sin pagpara ka kitab-kitaban haka rasul-rasulan. Way na hikmat may ta nagparakay na pusan nabi. Way na hikmat may taon mga pagtawagon waris sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Amo na yung mga kaulamaan na to. Bat banglaw ta imparakala, hambok na dya tiranan inhinang si manusya. Na asupaya, batanda si manusya, kay ngatandeng kanila'y naghihinang si mangi iwan sin marayaw. Asal day sab kay ngatan sin Tuhan, day nga ilmo ni azali, asupaya sadya sila matandas, naawon day nga hikmat sin Tuhan, impanuguti kan Iblis, sin manasat sila pa anak Apo Adam, bat da kay ngatan in isyuray nga anak Apo Adam, muna-muna na umat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in marayaw in hinang niya, iwan sin mangi in hinang niya. Sa hawinin dagbos, kay ngatan na singkitan niyo. Sin iniblis ini, asal malugay na biyabayta sin Tuhan Rabbul Alamin, kuntara na to. Damikyan kay ngatan na to tuod. Inhinang sin iblis ini, no matter what long sin bahasa, lumagda siya dan, sinamuin ikasasat kato. Nasakali akahawpuan in aun panasat sin Iblis, in aun panasat sin syaitan, in ini tawiat nebe sin hantang tawiat sin ka, dagan sin dugo na to, halom sin baran na to. Bat bisan in nabitan yung Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, aun da syaitan kanya. Amurakuman na tiyabang sin Allah subhanahu wa ta'ala in nabitan yung Muhammad, piya paraog na si hasyaitan niya yaon, di na makapanasat kanya. Na in kita niyo bukon nabi, in kita niyo bukon awliya, in kita niyo ipon ummat sin nabitan yung Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, magkakunahan kita niyo away-away. Away-away wedi intuan. Away-away deng hapagtawa kung panasat sin Iblis. Na in away-away ini, amin away-away o tuwadji ibukistan yung harum ini, bukon in nagbayta sin away-away ini, wat kita issue-issue sa amuin kuntara na tuod in na mayta sin away-away ini iwan sin amuin, di niya masud kuta. Kuntara na in na mayta kato. Akuntara na tuod tanyo nakawain para kala ini. Nawang kuntara na in nagbayta sin amin para kala tupot di niya ra kakausan, patut kakahagaron. But mayta in Iblis na mayta man, laughwiyannahum ajma'in. Sasaton na mura kasilakatan, in parmansin Allah subhanahu wa ta'ala, na mayta liyaway niyang hadila sin Iblis. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Amurain di ko kakausan, di ko masasat, di ko kapangari-ngarihanin dunya kanila, di ko sila marupang, di ko sila masasat, amurain mga
ipon mo napini. Pagtawakon mukhlasin bifathil lam atawa al-mukhlisin bikasril lam. Indua ini basahan sin ahlus sunnah wal jamaah. Amura kumaning kita nuden hamang basahan sin Hafs an Asim iban na sin kaymanan basahan na fatha in lam. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Akaybanan kira'ah al-mukhlisin. In hati sin mukhlisin, amoy mga sila manusia, purna in pangatayan nila, in niyat maksud puhong sin ibadat nila, wayroon dugaing batmalingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Damikyan purna ingkatan, kignut ko hiwal nila, manahut maaslag, salidain hinang simpangatayan nila, sindila nila, sinanggauta nila, biana simbayta, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. In sila'y nikatan, in pangatayan nila, purna pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na adapon isam in mukhlasin, na atatkala in sila'y ni sawawansin ibadat nila, sawawansin kusog iwan hugot sin pamarat saya nila, sawawansin hinang nila marayaw, in bunga hayad to, nainang away-away sin pangatayan nila, sin panggauta nila, natag sila mukhlasin, tiaupikan sila sin Tuhan, aparakala yaun. Timutugkatan ininang nila tupot pa Allah subhanahu wa ta'ala. Away-away rakula, way na paglapal, sabang ingkahalan ini yariri kato, mayo pa in iblis. Iwan sinamoy tindog niya, di makaraos sumasat kato. Karna, puas na imbayta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang paimbayta niya, way pagbaluwa. Di magkabaluwa in ayat sin Tuhan. Di magkabaluwa in kay inkalam sin Tuhan. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Bat malaingkan amurain mga ipon mo. Mukhlis matun kayo. Si mayang in lima in iblis. Amin hindi na kakausap. Nasarindi mga palanggungan aagama, ikhlas in sandatalakula. But da in syaitan ini di makapamisuko kato. But da in syaitan ini di makasasat kato. Itaan nyo ba in hantang sin tanda sin bunal? In tao amoy nabarmula niya inyak niya timindog sambahayang natali. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Humulog takbir, akarna sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon uno-uno. Sampay na sadya matalos. Sumambahayang, mahugot in pangatayan nila, karna di kakausan sin syaitan, sasawon sila. Bunal tuyuan sila sa satun sin syaitan, sa bisan sila tuyuan sin syaitan, di makakaos, di nila tukutan in syaitan, magbalik sila paadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno-uno na hinang nila, day nakaha sangsa timabang patay mangod nila. Amin piyag anad-anaran si mga mukhlisin, si mga karna Allah, pagtawagon. Impyag anad-anaran nila, inhiminang sila sinhinang yaon, karna Allah. Asupaya, bisan sila kialupahan sin manusya natawang nila, bisan sila wala na kiatumtuman sin manusya natawang nila, way na nasabot sin manusya natawang nila, di da sila mauno iwan mahalin. Di ramang dada, di kakasakasan sin syaitan, nakita ba ka, way na ko siya but.
Kita ba kaway na ko kya tumtuman? Kita ba kawayad to na nagbakaywan dukaing? Wayad to katan, may ta, pasal karya sa lisin puhong niya, lillahi subhanahu wa ta'ala. Karna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabangyad to na nanayng babaw, inkarna sin Allah ta'ala. In pagka-ikhlas niya, wayroon pangari-ngari sin syaitan dito. Amin pagyanon na lauzayyinan na lahum, iwan sin laughwiyan nahum, way katan. Wayroon katan, miyabot palom sin pangatayan niya. Nang kanda de nga sa wawan yan, mga palanggungan na agama, mag-anad-anad kita niyo sin hinang, karna sin Allah ta'ala. Hati, bisan kita di katumtuman si manusia natawang ta, di da mahalin in pangatayan ta, karna daing hapanagnaan in puhong tabukon siya. Hati, bisan siya di na makatumtum, way rakato. Way radto kato. Sabang kimiwad, manyutyo impangatayan ta, maddo pa suway kita sabuton, maddo pat suway kita katumtuman, maddo pat suway kumawa buddi im mga tao ini, nawang yadto di ma jumato in angan-angan tayadto, amo yadto ini kangi simpangatayan ta, karna way nakawa ta in maksud ta. Sabang im maksud ta to da karna sin Allah subhanahu wa ta'ala, di yadto ikahalin deng hanyapta, di ra kita maguno, karna impyuhong ta tupot Allah subhanahu wa ta'ala. Narenga sa wawan ini, wayroon lugal iblis. Wayroon lugal sin syaitan, manasat hapangatayan bayni sawasa, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Angkan ini ka paragbos isab habay ni ragbos. So way tanyo yaayaran inyat na to. In pagupiksa sinyat hakatan tiwayhuan ibadat, amunay ni indain ha mga salagbo-lagbo rukun. Wayroon ibadat kita tanyo deng naman hapag sambahayang, hapag puasa, hapag zakat, hapag naik haji, hapag auno na tibayhuan sin tiranan sininang ibadat, bat malaingkan rukun sa laggo-laggo atawa syarat sa laggo-laggo inyat. Naroon man haniat yan, amo yan in panagraan, auno isab kita mag-check sinyat. Didto hapanagnaan. Ang kanda, in mga kaulamaan na to, timagna din kan Imamul Bukhari, Asahihul Bukhari, bang pabon, Kitabul Wahi, impanagnaan kitab niya. Sa may tain hadis, innamal a'malu binniyat, hapanagnaan biyutang niya. Biyutang niya hapanagnaan babi niya. Sampai in kamatauran ulama, muna-muna na Imamun Nawawi, hatu kitab niya, ha-adkar, hakapatan hadis, iwan riyadus salihin, bisan takitaon, in panagnaan biyutang hadis, innamal a'malu binniyat, in maksud, batda maupiksa, maparayaw, mapabuntol, in panagnaan, amuna inyat sing kita nyukatan. Bat bang myuntolin niyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Tupot tungbasan imano siya doon hadiin na niyat niya. Angkan subay uupik sa inidaran. Intaw nag-uupik sa sinyat niya, intaw nagdaran nagche-check sinyat niya, malayo dayng hapangawi-ngawi sin syaitan. Malayo nagdara away-away sa laggo. Amoy ni hindi kakausan. Sasatun sin syaitan, mga palanggungan ko aagam. Nasakali doon man ikabalik tamad to pan tiyanon aminyat ini.
Nasubay to din niya tini bang pamo ng buk muhadara, bang biyadiin in pag-upik sa kanya, sa subay in niyat, bang ibadat, di manjari in pagtawakon al-ishraq. Unim pagyanon al-ishraq, doon na kayong pagyanon ishraq, ini kaabayan, kasawan niyat dugaing. Nabang injibatu ha ibadat, kiasawan ha panagnaan, besin sambahayang, nagtimindog sambahayang, kiasawan ninyat niya karna sintuhan iwan na karna simpagkahin niya. Atawa mapuas day nga Allah Ta'ala. Haway ni ragbos in amal niya yadto batal. Isulakkan niya sintuhan Rabbul Alamin. Sa sumakawa bang injimatu in pagpasaw sinyat doon hakitungan sin ibadat buko na panagnaan. Besin upamahan nimiyat nagsambahayang sin Aisha hapanagnaan karna sin Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nagsambayang na karna sin Tuhan. Sakali aun man nagmasbuk kanya tawya da kuman yaon kioblit na siya. Inna niyat niya anasubay talong na mapaluoy-luoyon. Makaluman lang niya mga nagmasbukin. Aw no naaw ning pagsaw sin niyat, doon hakitungan sin ibadat. Haway nin dagbos, inyat niya panagnaan amin ibadat karna sin Allah tay maun. Sa adapon inamuing kialamuran sin bukon na karna sin Allah to, isulak na kanya. Saridi, tingga dawa, nagdara siya sin sambahayang. Haadlaw mauli habyanin dagbos, inang tunga luto, inang tunga hilaw. Magampain hapok na naglalamod. Sa pagkinang tunga luto, inang tunga hilaw, inilaw, ito di makaon. Na aming parakala, amin ni indagbos, nasuway ni Imam Izzuddin ibn Abdissalam, Sultanul Ulama, nasabutin ni sin Imamun Nawawi, awakto nalilayin kitab niya, Kapatan Hadis. Siyabot niya, naasubuin Imam Ibn Abdissalam, tungod patao, nagsambahayang. Sakali, doon man na pagsambayang niya, naabot man magbasa siya simbabasahon, innaniyat niya, palingkaton insuara niya. Palugayon intindog niya. Bukon akar na sintuhan isa-isa. Kialamuran sindugaing. Inarisin Imam Izzuddin ibn Abdissalam, arju alla qabdula salatuhu. Inyaangan-angan ko, pangayoon ko patuan, inbang man di ko mangiin sambahayang. Akahawpuan, aun kapipirigluhan hayadto. Na maksud kapipirigluhan hadto, bang jimatu impagsaw sin niya tapanagnaan sin rukun amunay niyat niya, katanyad to, di tayo maunsin Tuhan, sabang jimat huautan, in way kialamuran sin niyat, mangi amin tayo maun, in kialamuran sin niyat, bukunakan sin Allah Ta'ala, amoy sabin di tayo maunsin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkan, subay kita subay kita maayad hapagyanon, saw sinyat ta. Sa wayngi simpagpasaw sinyat, banga ibadat, besimbyadi inihantang niya. Simod kita pa masjid, 2 to 3 minutes da kuman magkamat na. Pag kita mo sinwakto biya. Long mo, bang ako ini, pasalampa ko na kaubots, si Mamba nag-ail, bang ako ini magsunnat wudu. Bang ako ini magsunnat wudu. Ubos damikyan magtahayat masjid. Ubos damikyan magkabliyatan pa ako. Unom sambahayang, sambayangon ko. Na 2 minute da kumanot wadji magkamat na. Unin maksud manjari baha hasyara. Inyat ayaw sadji sabi nangon taadat tuan ko. Amin lang ato oron manjari rati sablong ni hasyara. Oh.
Intuuron ko na magpatahala ako kawa waktu manjari ko ratin unum sambayangon, inunum rakaat sambayang ato sambayang yaon, isambayang ko ambok sambayang. Inyad to own exemption niya. May way na waktu sa kaliruon man siya, timindog sunnat, nagniyat salatul wudu, tahiyatul masjid, iwan qabliyatan. Ang pati makbir, Allahu Akbar. Bilangin niya to. Ayaw sa Jaysab, imawya sin biyaon pagkayaw po ingkatan, pagkayad to na yung coffee, yad to na yung sugar, yad to na yung milk, tiyawag 3-in-1. Na ayaw sa Jaysab to, makaabot pa aming pikilan niya, usalli 3-in-1. Ayaw dyan. Sa imaksud niya to, usalli. Asal niya dad to alam sin pangatayan niya. Bilang akahalan niya yan. Biyasin tao, nagsabo in adlaw hamis, adlaw arafa. In adlaw isnin, adlaw arafa. In adlaw isnin, nagsaboy ba ng putag 2 kasubangan, ng putag 4 kasubangan, ng putag 5 kasubangan. At tawaw ng book dito. Niyat niya indua. Bilang, ayaw sadya, mag-agad in pardo iwan sunnat. Besin pardo juhur. So kataon sunnat 4 rakaat before juhur. Niyaton na yung pardo juhur, agad na yung 4 rakaat sunnat niya. Dimanjari hawiad turagos. So ilamod ta sadya iniwang pamon ang parakala nila ini parakala duga sa liamod ta sadya pagkain kita nagbisara ikaupik sa sin niyatta. Ikabalik ta na madto, bangin niyat ini sawasa, matag kita mukhlasin, bang kita mukhlasin, kita nin taga-away-away, di kita masasat sin syaitan. Sakali, tammatunta indomini hapangadjian, aun ayat halom kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Data sin Tuhan halong Quran. Bang muhati-hatihon, magsulang iwan sin, bangamin wayroon panghati atawakan biya mga mararata na kamo biya mga pangadji na to babaw ra bang tamawas sin ayat ini makayan kita nagsulang iwan sin ayat pangadjian na doon bang mo urol-urolonin ayat biya sa takaina masigpit impanasat sin syaitan bukon ka sigpit iwan makusog, impanasat sin syaitan. Bukon ka. Biad timbiay. Magtabi kitaon. Sa kalimay-way nin ayat ini na mayta, inna kayda syaitani kana da'ifa. Sadaqallahul azim. Ang mumanahan, sabon na tuod in panasat sin syaitan. In pangari-ngari sin syaitan. Ingkusog kapandayan sin syaitan, mga vi-avi ibang mga kalpaanak apo Adam, ingkiaunan hayan. Atawa, masi-masi, malamma. Pasal ingka na rituan khidir, di taman jari manahan ingkiaunan niya. At inahawak to limabay, sa kaliwiaon kimusog na. Di taraysab kamanahan, batam sa imanari istimrar at isinistimrar hati na magmana masi-masi ing kahantang sin panasat sin syaitan masi-masi malamma may ta nakawait bang mo kita ulam mo malamma haayat ini simbay ni na hinang niya wayroonin nagbabar iman. Wayroonin matagta na magbabagod-bagod hapag iman. But malaingkan in way na salamat deng hapagtawahon panasat sin syaitan. Sakali, may ta kita may ta in Quran in panasat niya ini malamma. Imbay ta malammari panasat
malamma karna, malamma hamanga sila mukhlasin. Baita tisab malamma, naong baita sin Imamul Razi. In Imamul Razi, amin tagda po sin kitab tafsir, Tafsirul Kabir sa laggo-laggo. In arinya, in maksud simpagyanon dilong niya lamma atau kahina. Bialong na sinhantang sintao miskin iban tau rayahan. Intaw miskin yaon kaddoon niya aras-arasan iban biya mga konvinson intaw rayahan in ipaparihil na kanya in pangalta niya. Salta, pag-convince niya ini, makaraos, indayahan, magpi, inirihil niya katawari. Bukon siya biya mga napisuko. Bukon siya kiyadto si miskin, matiutukan si pistol. Mga tiyataw na nakid niya. Bangkolong na dira mabaya sin amin ka buslutan ng kid mo, nakaryanin alta. Bukon biad tindag bus. Akahawpuan, inhinang si miskin ini na may tasadya karyan na waka ko insin mo. Maulong na wakaw kako. Gamkaw yan, makaunda kapandayan mo. Mag-usahan ay naku ini, biadag bus, bisan akong kapandayan, dira ko kumugdan. Biadtura. Sa kalindayahan, makapagpisi nirihiliwan niri. Sa kaliwiyayaon, bang kiarihil sindayahan in sinya madto pamiskin, impangasubo. Makayan kita sin kapandayan iwan makusog in miskin, hanag-convince patawrayahan, di batwayro ni nang nyaruwaing bat malingkan nag-convince sadya. Karyan nalong niya. Sa auno ing kakitaan ta mablenta, in mayan simbarakal, ikaw ray sabsan. Ula mo isabdihil na kanin alta mo. Sinway ray sabko mga piyos niya. Hati niya in kalamma, hakalamma simpikilan sintagalta. Ang kanda kiarihil nin alta niya. Inadubok ko ni maksud ta magsarak ka ha, sa imaksud ta rito habiad tinhagbus. Akahawpuan impagyanon di daifa bat malamma impanasat sin syaitan, ang kan malamma karna in syaitan di makamudarat kato. Bukon kita liyonggo. Wayroon daing kato inbang kita sumulang daing nga syaitan na lasun. Wayroon daing kato inbang kita simulang nga syaitan na rupang. Wayroon daing kato inbang kita simulang nga syaitan imyatay. Wayroon daing katin simulang daing nga syaitan na rapa ospital. Way, daing nga sawawan yan, pagkahawyad to di makarihil mudarat. In syaitan gam naman, hat sadya kita siyasat. In tanda niya, ang kanday sabin syaitan makapanusun ka to adlaw mahuli. Makapauli adlaw mahuli. Iwan kapag yan, la talumo ni lumo amfusakum. Ayaw niyo ako susuna. Susuna niyo yung ginahawaran niyo. Karna po ko ninhinang ko. Yukutan ta kamo, ba't da kamo huminang sinhinang ko. Liyonggo ta kamo. Batway kamo dilan, kalimayahan sintuhan niyo. Sa gam naman, beta pa sintuhan niyo, sugpat sin ayat kanyo kaina. Inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa manittaba'aka minal ghawin. Sa bunal ko, mga ipon ko, at namin mga mukhlasin.
Amuin mga napatutog nila in ibadat nila karna sintuhan. Wayroon kawasamuroon kanila. Pagkawayroon kawasamuroon kanila. Akahaw po anin ikaw, di makapang lunggo kanila, hat sadyakaw mamayta kanila simbiyay ni. Manasat sadyakaw kanila. Di sila mauno, bang sila di magtaat kayo. Ang kan maunit makipagdil hasaytan manusya dahil hasaytan. May tadto. Pasalin saytan manusya bangkaw yaon na susurangan simpunglo. Ay sin mga makamumula. Iril mo lang ninsin mo tawari. Way may nang mo. Sa mo hirihil bat bang di? Mula-mula. Ampain syaitan, way kawasan niya havyad turagbus. Pagkaway roon kawasan niya havyad turagbus, amora kumanim manasat, nasuway tanyutod yutumtum. Way roon mudarat sin syaitan kato, bangkitan di magtaat kanya. Way mudarat sin syaitan kato, bangkitan di magtaat kanya. Kuno aun mudarat, bangkitan yung nagtaat na kanya. Sakali doon man na hinang natuyaon, bang mula-mulain hinang tamangi, amunadin sa wawan, in mudarat, dumagpak na patawamin na sasatsin syaitan. Naray nga sa wawan niya mga palanggungan ko, aakama, ikabalik na to, madto papangadyan na to, suway na to tuod, piyakukusog, dumadlaw tiyatali, in kontara na to sa laggo-laggo amo na in syaitan ini makusog impanasat niya sa bangkitan nyo nagpabuntol da sinyat na to karna Allah yuupiksa na to rado madlaw wayroon manaot maaslag ibadat na to bat malingkan karna Allah malayo in syaitan deng hapanasat ini ampa amuto dinin subay na tutudo piksaon karna in syaitan nagbabayta. Lumingkod siya hakaran danan. Madtupatuon na to. Maun palawan na to. Makapaunahan na to. Makapatay koran na to. Di kita nyo. Bangaon, pagtawa ko ni Mike Enriquez tuan aming pagyanon, hindi ko kayo tatantanan. Bihad to lawireng had to inakal sin iblis. Di niya tantanan lang simbahasa nila ini in anak Apo Adam sa bisang bihad to. Yari katin away-away sa lagbo-lagbo. So mayra kita nyo magbalik madto pa away-away yato katan. Asupaya kita nyo malayo dahing hapanasat sing syaitan ini. Actually matawd pa in kapaiddahan sing ka-ikhlas pa Allah Ta'ala. Sa piatutup na mo sadya dito hapagyanon. Malayo kita nyo dahing hasyaitan. Bat bang kita nyo safe na riha parakala ini. Biidnillahi subhanahu wa ta'ala. Sawasa na in parakala na to sa bisang bihad to. Tumtumunta. Anak Apo Adam magkalupa, way rangiin masasat kita nyo sin syaitan, sa tumtumon di kita nyo mamudarat, magtawbat nadya kita nyo pa Allah subhanahu wa ta'ala, at taibo minadhanbi kaman ladan bala, in tao amuin nagtawbat na, daing hapardusahan niya pa Allah Ta'ala biya na sing wayroon dusan niya patuhan niya Rabbul Alamin. Wallahu Ta'ala a'la wa a'lam. Bangaon kabtangan sinambuk maas niyo, anak niyo, mangod niyo, magulang niyo, bukon marayaw hamatatay nga sing kamukatan, dili niyo ako kamaapan, yampun kita niyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ihfadna min syayatinil insi wal jinni ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.